Hippolyte demande à me voir en ce lieu. Hippolyte me cherche et veut me dire adieu. Ismène, dis-tu vrai, n'as-tu point abusé? C'est le premier effet de la mort de Thésée. Préparez-vous, madame, à voir de tous côtés voler vers vous les cœurs par Thésée écartés. Aricie, à la fin de son sort, est maîtresse. Et bientôt, à ses pieds, verra toute la Grèce. Ce n'est donc point, Ismène, un bruit mal affermi. Je cesse d'être esclave et n'ai plus d'ennemis. Et tu crois que pour moi, plus humain que son père, Hippolyte rendra ma chaîne plus légère? Qu'il plaindra mes malheurs? Madame, je le crois. L'insensible Hippolyte est-il connu de toi? Seigneur, d'un chaste amour, pourquoi vous effrayer? S'il a quelque douceur, n'osez-vous l'essayer? En croirez-vous toujours un farouche scrupule? Craint-on de s'égarer sur les traces d'Hercule? Quel courage Vénus n'a-t-elle point dompté? Vous-même, où seriez-vous? Vous qui la combattez, si toujours Antiope, à ses lois opposées, d'une pudique ardeur, n'eût brûlé pour Thésée. Le nom d'amant, peut-être, offense son courage. Mais il en a les yeux, s'il n'en a le langage. Que mon cœur, cher Ismène, écoute avidement un discours qui peut être un peu de fondement. Oh, toi qui me connais, te semble-t-il croyable que le triste jouet d'un sort impitoyable, un cœur toujours nourri d'amertume et de pleurs, dût connaître l'amour et ses folles douleurs? Hippolyte aimerait. Par quel bonheur extrême aurais-je pu fléchir? Vous l'entendrez lui-même. Il vient à vous. Madame, avant que de partir, j'ai cru de votre sort vous devoir avertir. Mon père ne vit plus. Ma juste défiance présageait les raisons de sa trop longue absence. La mort seule, bornant ses travaux éclatants, pouvait à l'univers le cacher si longtemps. Et dans cette treizaine, aujourd'hui mon partage de mon aïeul Pitée, autrefois l'héritage, qui m'a sans balancer reconnu pour son roi, je vous laisse aussi libre et plus libre que moi. De tout ce que j'entends, étonnée et confuse, je crains presque, je crains qu'un songe ne m'abuse. Vous-même, en ma faveur, vous voulez vous trahir. N'était-ce pas assez de ne me point haïr et d'avoir si longtemps pu défendre votre âme de cette inimitié? Moi vous haïr, madame? Avec quelque couleur qu'on n'ait pas ma fierté, croit-on que dans ses flancs un monstre m'ait porté? Quel sauvage meurt, quelle haine endurcie pourrait en vous voyant n'être point adoucie? Et je pus résister au charme décevant. Quoi, Seigneur? Je me suis engagé trop avant. Je vois que la raison cède à la violence. Puisque j'ai commencé de rompre le silence, madame, il faut poursuivre. Il faut vous informer d'un secret que mon cœur ne peut plus renfermer. Vous voyez devant vous un prince déplorable, d'un téméraire orgueil exemple mémorable. Moi qui, contre l'amour, fièrement révolté, au fer de ses captifs et longtemps insulté, qui, des faibles mortels, déplorant les naufrages, pensait toujours du bord contempler les orages, asservi maintenant sous la commune loi, par quel trouble me vois-je emporté loin de moi? Un moment a vaincu mon audace imprudente. Cette âme si superbe est enfin dépendante.